Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Kunenerera ndi njira ina ya mankhwala titero kulankhula kwake imene imapezeka mu mphamvu ya ziwanda zoyenda limodzi ndi ululu wochoka kwa Satana kukasanduliza chinthu chogwirika pa moyo wa munthu. Angereza amati incantation. Ndi mndandanda wa zolankhulalankhula ndi series mawu ondondozana. Ndikhoza kulankhula mawu pano pa moyo wanu ndikulengeza zowawa zowirikiza pa Yohane, zowawa zowirikiza kwa Yohane. Tsoka kwa iwe Yohane, kungoyerekezera. Nthawi yomweyo mawu azowawa tsoka amayenda kukakhazikika ku mzimu wina, ku mizimu ija mchingerezi timaitcha kuti monitoring spirit, amene amayang'anira zochitika za munthu kapena kukachita monitor kuli tsogolo la munthu, kudziwiratu nkusokoneza, kuli mtendere wanu kupitiratu kukasokoneza mtendere uja. Monitoring spirit amayenda kumvetsera kumene kukutuluka mawu ochokera kwa munthu woyipa amene muli naye pa udani. Mwa njira ina, kunenerera ndi chipangizo chimene chimapezeka mu gulu la anthu amene amakhala oyipa, obadwa oyipa, obadwa anjoka, amene amakhala ndi maudani ndi anzawo. Sangapite kukakumba mankhwala iwowo, sangakagule poison iwowo, koma pamene akhalapo amakhala ali surrounded ndi mchitidwe oyipa wa nkhwidzi, wakaduka, wa nsanje yakumdima, nsanje yakuda, nsanje ya matope yokhala kumtima kwawo. Atani amatupa moyo wawo ufufuma ngati chindazi choyikidwa kumene m'mafuta, inde chokhala ni siti wochuluka. Amafufuma akangomva kuti brother Kanyimbo ankweza kuntchito chaka chimenechi, amuonjezera. Brother William akuoneka ngati ali ndi kandidalitso kuti akhoza kupita kukakhala nawo kulikulu la maphunziro. Amayipidwa mmene zikuonekera. Mwanayi akuoneka ali mtsogolo labwino, tamuoneni zimene akuchita Yami. Akhala ngati Yami kani ali ndi kamtendere kena kabwinobwino, mwanayi achita bwino. Gulu lomuzungulira limatupa moyo koma silingathe kukakumba mankhwala. Ziwanda zotchedwa monitoring spirit zimakhala zili surrounded ni mitima imeneyo, zitatumidwa ni Lucifera. Zimenezo zimatenga mawu ndi kupita nawo pa munthu. Tsoka lowirikiza, tsoka lowirikiza. Iwe ndi unena ine pano, sudzakolola chimanga moyo wako wonse. Ziwanda zimenezi zimakagwira tsopano ganyu kumaminda, kukawawula mbewu, muthira fetereza izo kumafukula feterezayo kumbuyo. Chimanga pyu ngati sichidathiridwe mfetereza nkomwe, koma chimanga mudathira fetereza mudalimira. Kugwira ntchito kutsiya akapuchi wochotsa chonde m'munda, kukayamwa manutrients onse amene akadapangitsa kuti chimanga chibereke bwino. Poleni kukawulukira m'mizimbe, kukawulukira muudzu, chimanga osachita bwino. Mkatimo kungokhala chisononkho chokha, zisononkho zokhazokha, ukolola zisononkho. Chifukwa ziwanda zija adanenerera malume zimapita kukadikirira kuti zikalenge kanthu. Mawu ali ndi mphamvu, lilime lili ndi mphamvu. Ndiye ndiyerekezi amatha kuyenda ndi mphamvu zapalilime nkukalenga chinthu cha moyo nkukachitika. Kulenga ndithu chinthu cha moyo. Mawu amachita mankhwala mtengo wapatali. Anthu akhala kunenerera, ife tanenererapo. Kunenerera kuti kumeneko kugwe Nyalugwe. Iwe Nyalugwe tapita, nkuipita m'mawu, koma pokafika pa mundapo pachirepo nkukapezeka kuti pali Nyalugwe. Chinyama chayima pamenepo changolengedwa ndi mawu
mdierekezi wakagwira ntchito yokasanduka nyalugwe through mawu amene munthu woyipa wotupa moyo analankhulira munthu wina. Tsono musadabwe m'bale kuti kodi chimachitika nchani kuti munthu wina kukunenerera zinthu zija nkuchitikadi, chifukwa kuli dziko lina losaoneka ndi maso limene lili ndi zolengedwa za moyo zimene zimayendesanso dziko lino. Inuyo pamene mwakhalapo muli ndi zina zosaoneka ndi maso koma zili ndi moyo, zimatakataka, zinagwa kuchokera kumwamba, zilibe zochita. Yobu amaziyalutsa kuti zimayendayenda ndi kupitapita momwemo. Olemba buku la Petro akuti zimakafunafuna oti zimulikwire, zimakhala kuti zili pa uzimba. Tsono pa uzimbapa sikakumana ndi mkazi wanu amene wadukidwa kuti mwatenga ndalama nkumathandiza akwanu. Izozo zimati tiona akhawula ameneyi ngati adzapezenso ntchito yoti azizatenga ndalama kuthandiza kwa abale ache. Akhawula ndiye ziwanda zimayenda ndi mawu akhawula, nkukayamba kukayika ubongo olakwika, maganizidwe olakwika ku mabwana amene amakuyang'anirani mpaka ntchito balalika. Kuyenda apa zosatheka. Pamene anzanu akulembedwa ntchito, ankolo wanu adanena kuti ukazayipeza ntchito uzandiuze. Zimayenda ukayima m'mageti ziwanda zimenezi. Mubwera poteropo panopa ndi kuti mwangosala ndi 5 minutes kuti mufike. Izozo kupereka kudzodza ku mabwana pakala kulemba wanthu ikamafika 5 minutes ali akwana timafuna 5 akwana. Zabwereso January ujatu numene akubwerayi anyamata ambiri timabalalika m'makampani kukafuna kulembedwanso ntchito ku makampani. Ndi nthawi imene ma invitation ochokera ku makolo, ochokera ku anthu amene analankhula mawu oyipa pa ife amayamba kugwira ntchito yake. Ndipo ndi January the beginning tumene ma invitation amayamba kuchita ndi wanthu. Chifukwa zimene anakunenerera ni pa mwezi wa December zatha, zitha lero, zitha mawa. Basi mukamalowa 31 zapanga expire, ndiye kuti akufunika kunenereranso kawiri. Ngakhale pawanipo timakhala tili mzikondero zovina madansi, koma anafunika kumakhala masiku amene tikanamabindikira kupemphera kuti zindipitirire zima invitation zochokera ku anthu achabe. Azikazi wathu kutitemberera, azimuna kutemberera azimayi. Mudale wolakwa ndinu, koma pochiyana naye munthu mukuntemberera. Ukakwatiwa uzandiuze, ukadzaliona banja uzandiuze. Zolankhula nthawi yokangana, nthawi yosiyana. Ziwanda zimatenga mawu amene acha nkukapanga kuti akakhale empowered. Ndipo kukhala kwa mphamvu kwa mawu aja mumayenda mawuwo. Ziwanda ndi zimene zimalondola kumakatetezera mawu ake, kumakapanga mawu ake aja kuti akakhale woona. Mawu nalankhula ine acha mwana wanga mpaka kumatha zaka 2035 nkumaonadi kuti masiku akuti akadapeza bwino akupita, chifukwa ndinamtemberera kuti koma iwe ukazapeza ganyu uzandiuze. Tinalankhula zimenezi mwina pakukhumudwa malinga ndi mmene zinakhalira makolo, mwina bambo munakhumudwa ndi mmene akazano adalankhulira, mwina mmene mwana wanu adalankhulira, mmene anakukuyitsirani tsiku limenelo. Mukumbukire kuti mawu onenerera ndi chipangizo nambala 5 chimene mdierekezi amachidalira akamapanga zinthu zake za masenga amenewa ndi 33 degree ndamphamvu kwambiri. Amayendera mphamvu yopita m'malemba, mawu, spells kunena. Ndipo nthawi yomweyo ziwanda zimachita capture mawu amene acha. Mawu akupita kwa ndani? Wakupita kwa Jonathan. Ndi zimapita kukansakasaka kumene kuli Jonathan nkukamukhalira pomwepo nthawi zonse kuti apeze chakudya. Ziwanda zimene zikuti sudya kuthamangisapo ufa. Nthawi imene mukuti mupange business zinthu zija zikhale bwino, kungofika kuti ngati ziziyenda bwino muziona kuti zabalalika. Ma invitation ndi opsa kwambiri. Nyamata nzibambo
amachoka ku nyumba ulendo mtawuni kukapanga business, laini yonse ayiluka bwinobwino, anzako yalukidwa, lerolo ndilo kati mukangopanga mafinalize business zanu mukatenge ndalama, koma makosana pantunda imangopezeka kuti woyakhota business ija yalephereka, anthu kumabwerera manja nkhosi, business yocherachera, chifukwa mwina mugululo munali ena amene analandira mawu otemberera. Ndikuvomerezeni kuti munthu amatha kutemberera nzache, koma kuti mawu aja akagwire ntchito atemberero si mawu okha amene mwatchula pakamwa wayi. Kuli mizimu yoyipa ziwanda zimene zimatenga mawu aja nkukasandusa chimene munthu ananena, nkukasandusa moto pa banja la munthu, kuyenda ndithu nkufika madzulo iniyo mtagona omwe auyerekedwa mpaka kagalimoto kanyuwani, ine ndiponyamo moto mene, koma sikuti autenga moto wotu m'manja, koma wapakamwa ulankhula ndithu moto, ndiuponya moto, mawu ndiuponya moto, ponya moto, mama wako kamacha mumangoonera kuti mapulani amene munakonza ukanika, tiyeni mnyamuke patunda mungomva kuti tayala chisomali kumene chachoka chosaziwika bwino chaphulisa tayala, koma nkhani ya tayala mpaka kukamasula injini, nkhani zosausa. Iwo nkudabwa kuti linaphulika ntayala, koma makaniko akukuwuzani kuti injini tigwetse tayala ali inde tigwetse injini, puta kuyambiranso kubwerera wapansi, anaponya moto anzanu. Chakati mati tiyeni tizimvesera zolankhula za atumiki olekanalekana ku dziko lapansi amene nthawi zina atumikiwa amatha kulowa ntchito yopempherera inu, ntchito yodzipempherera okha, ntchito yoti inunso mudzizipempherera nokha, ndiyofunikira kwambiri kuti muzikwanisa kutetezeka ku mivi ndi malupanga amene amaponyedwa kuchokera ku mawu. Wina alemba buku ndi Davida ameneyo akuti kuli mivi yopita masana ndiye kuli mivi yopita usiku. Kodi mukuganiza kuti amene wanyamula mivi ndani? Amene wapita kukagula mipaliro kunsika ndani? Kamene kukasema kapena kukakunga mauta muwaona ngati mauta awo akunena mkamwa mwakazanu? Kutereko kusayenda bwino kwa zimenezo ni salary ya mwezi watha uja, simuda agawire mmene amafunira iwowa. Amafuna zichitike ndithu, saluni ichitike, ma makeup achitike, Indian chakuti ichitike, Brazilian chakuti muchite, simudachite inuyo malo mwake munantenga ndalama ija yonse nkuwatumizira chemwali anufetereza zanyasa ndi amanenerera mawu pazifuka zakuti inuyo simunalakwe nkukagwa mu msampha, chifukwa ziwanda zimafuna kuzunza wanthu ndi zimafuna ayambitsi, ndi ayambitsi amatha kupezeka kuchokera mmawu amene munthu amalankhula. So kunenerera kulipo, ndipo ambiri amatha kupeza tsoka ndi kunenerera komweko, koma kuti zichitike mwina ndikukuyankhani kuti mawu aliwonse amene mumanenerera panzanu, mawu aja sapita okha. Ziwanda ndi zimene zimatola mawuwo ndikuapititsa kuti kumene akupitako akagwire ntchito yofanana ndi imene iniyo munafuna. Mungandanena kuti zimatha kutuma anzawo, anthu omwe ngati mmene ndilili ine, nkubwera pa nyumba panopo nkuyamba kunenerera mulongo wako sanalakwe chilichonse, sadandilakwire kanthu, sanambe kuwapanga chipongwe chilichonse kwa ine, koma ine basi kungodukidwa nkukayima pa khomo pake, koma iye mwali mkadzaliona, koma muzandifunse uyuyu akadzaliona nkhani yake njakuti kachibwenzi kamene kanabwera kache mwali yako kasiya mapaketi awiri ashuga, koma sanatape kwa chemwali yako wakukugayira nawonso pa muyezo wawo aona kuti paketi ya shuga 2 weeks nikhala nomwaphala la shuga. Iweyo unafuna akana kugayira, sana kugayira, alakwa 6 koloko mamawa wafika 5 koloko madzulo akulowa kugona, iwe uli pomwepo. Akazaliona banja ameneyo zandifunse chikakhala chibwenzi chimenecho mtifunse kumalankhula choncho ali kuchisima nzanu kuyang'ana kanyamata kamene kabwera kuzakufunsirani banja kabwino kwa basi kaulemu kakhalidwe lake kapa ntchito yabwino kumva kuwawa
kuti tsopano awa anzanga afunsiridwa ndi kanyamataka, ine amene adzandifunsira ine nachanga ntole changa nditola tunena chakuba chimene chakufunsira podukidwa kuti ambuye malo moti akanangopempha ambuye mpaseni mwamuna wabwino osati chimbavachi kupita nokukhomo kwa namwali nzache tiona nopalasa moto timfunse akadzabweranso pano muzandifunse ziwanda ulendo uvu kukangwira mamuna wabwinobwino uja kwa mkazi uja amene ndiuonera ine ayi kwa bwino ndifunsire wina abale muona handisamu kanabwera kamodzi basi sikadzabweranso anzakoka amakanenderera kutunga madzi auseza chitini cha madzi pachisime ali tiona ndi mmanja auchitowombera mmanja alimo udzaona ukazampeza uzandifunse banja limene likakhala uzandifunse kunenereratu umeneko amenewo chaka chino akagonera ku Joni munifunse nyumba iyi ikatha mnifunse okotobala kukuona chimphepo kugwetsa nyumba okotobala ananenerera ananena kuti akazalipeza banja ameneyo nyumba imene akadzagona wanthu akhala kulandira mavuto, kulandira ngozi, kulandira kuchotsedwa ntchito, kusauka chifukwa cha mtundu wa mankhwala anambala 5 amene ziwanda zimagwiritsa ntchito otchedwa kunenerera mchizungu incantation. Nkhani zosausa komanso mudziwe ichi kuti incantation ndi chipangizo chodalirika kwambiri ku madepartment onse opanga za satana, ku ufiti, asatanism ndi magulu ena amene amapanga zinthu zosalemekeza Mulungu. Kunenerera ndi mankhwala odalirika kwambiri amene amakonda chifukwa ziwanda zimabwera pafupi. Ningokutengerani chisanzo kuntundu wanzathu achiyawo umene umakonda kugwiritsa ntchito mankhwala atalazimu. Mumaona kuti pali kulumikizana kwanji pakuti mukapita kwa atalazimu amangokufunsani dzina la amene mukufuna muchitire chipongwe ndamalemba nkukuuzani kuti kapepala mukapachike pa nyumba chankhuza ncha umakapachika soto nyumba yako yomwe kakamaka yenda kuti petu ndi kamphepo kolowera pa window labalalika uko banja uko connection yake network yake imakhala kuti zimenezi zizikupasani umboni wakuti dziko lapansi lino simuliko nokha machita makani simuli nokha koma makani kamagwira ntchito kumaganyu muliko kaya ku Joni muona ngati muliko nokha simuli nokha pali kamtundu kena kosaoneka ndi maso kakungodikirira nzanu yakaboweka anenerere mawu katenge mawu awo apachike pa ino akuchoko cheni kamatenga mayina kamene kutenga mayina mawu kutenga mayina nkukakuyikani pa list ya anthu ochokochedwa koma mawu inu mudabwa ja munkagwirizana naye mzungu ameneyi ankakuchitirani zabwino koma lero anasiya mwina pano akufuna kukuchosani ntchito kumene mwina anakuchosani kale chinachitika ncha neni nzanuyo kaya garden boy nzanuyo zidampweteka tsiku lija ataona buledi stoko chani zochokera zochokera mwa mzungu akukupasani inuyo kuti mkadi ku boys kota iye uja zidamuwawa ndi adalowa ku toilet nkunena kuti koma zimenezi uyu akakhala pano amene tikhaulitsana ndini ndipo sindifuna umuona ziwanda kugwira ntchito yokuchotsani kukwanilisa mawu amene ananena nzanu uja. So tizisamalira kwambiri ndi anzathu komanso muzisamala kwambiri mukapeza zabwino musamakonde kulengeza. Ngati muzapeze zabwino musamafulumire kulengeza zabwinozo zisanabwere. Dikirirani kaye komanso mukaona pa chinthu pachitika zabwino musamangokhala excited ndi kugwiritsa ntchito zabwinozo. Business ikayamba kuyenda bwino, don't just be excited kuti business yanga ikuyenda bwino. Pomwe Mungu ionerapo kuti yayamba kuyenda bwino ndi pamene ndani amayamba kupanga counter attack mawu onenerera. Inonso nenererani yanu. Timanenerera anthu a Mulungu tini ma incantation osati amasewera. Incantation ya Chikhristu mwaiziwa. Timanena kuti na business m'dzina la Yesu
palibe amene adzaponda pamenepo. Incantation ya Bible akuti palibe chida chilichonse chimene uzasula chosulidwa ndi mdierekezi chimene chidzapambana strong incantation. Kumpanga incantation satana mdierekezi kumanenerera sunamuone kumuona komwe koma kumamuuza kuti kunkhope kwa kudako mapiko ako amusiwo sukugwira ntchito iliyonse kwa ine. Pita uzikasewera kusidya kwa nyanja kunyumba kwa ine kuno. Iya incantation ina ukusirika ukulankhuliratu mawu. Mimba iyi mmene muuza bado mwana wa mkazi mmenemu ndipo chidzakhala chinsungwana chokongola chimbyutere wakhaula. Uwona mimba ikuyenda bwinobwino 9 months amwene ngati akutenga kumene lero kukabereka kilini zakuti zimakhala bwanji sosakumbukika kamwana kutuluka 1 by 1 1 kick ka incantation. Siku limene mwangotenga mimbalo kunenerera nawu uyuyu ndakazi mimba yaine brother twaibu iyi ndapereka kwa yaya ipasopo iwe oipa sukukhuza kanthu suzakhuza kanthu ayi suzakhuza kanthu ayi nakunena chilungamo chake iwe sukukhuza kanthu thupi limene lisuku likhuza kanthu ayi zimakhala choncho zinthu zake. Nafe tili mphamvu zonenerera kunenerera kuti zinthu zimene tikufuna zija zikhale monga mmene iwonso amachitira nafenso ndi mmenenso timachitira. Pamakhala kunenerera fe timanenerera ndi mawu a Mulungu. Mudzikonda kunenerera zinthu zanu. Incantation yanu nanu idzikhalapo. Business nuuziretu abiri mankho akuoma atumawo apa sakuponda pamakala inepa amene wanugulitsa matumba onse amene numalizanso lero ntaiza mmajumbo mmene munayeza ndapeza kuti majumbo alimo 20 ndalama zanga mmene mumu ndi 25,000. iyi nayalapa iyi satana kauzaneni uyisukutenga alephera utumiza njoka zawo azapeza kuti pali defensive mechanism imene iniyo mwanenerera ndi pemphero. Chakati malimbikitsa kuti tatiye tidzipempherani tidzikumana m'magulupu kupemphera tidzipanga magulupu amapemphero ongogwirizana just for play basi kupemphera tipemphereni timpingo pamenepa basi kupemphera akuluakulu pali matemberero kunja kuno auje akuyenda mmatemberero. Mukuziwa inu anthu akuyenda mmatemberero tumbale ningopezera pomwe anthu akuyenda mmatemberero kutembereredwa temberero nkwatenga nkukapachika kwa mamuna kumakaona ngati ndi banja koma ili mpoto ya temberero limene ena adatemberera udzika ndabwa makofi silinali banja linali temberero. Unalandira mpoto ya temberero nkukalandira chinkazi chikongolerenji figala kuchiyang'ana chafyuzi chamafigala koma iweyo kukafika kuti kodi chimene chichinchani makosana chikati chitukane chikati chilalate koma chikati chikupambatse chupase makofi iweyo nkudziwa kuti hayi sililali banja ili limtemberero. Iwe kumanyadira kukadalitsa mpaka pachalichi kudalitsa temberero lakuti adanenerera ambuye ako kuti koma ukazampeza mamuna uzandiuze nkubwera mamuna iwe nkuona ngati kuti unaphwanya temberero mamuna wampeza koma tiyeni ukaone chimamunacho zimene chizikapanga sipaladizo. Mabanja ena ni mphoto ya temberero akazive ena ni mphoto ya temberero nkhani yake tunjotero kotero kuti mawu amene mwafunsa m'bale kuti chimachitika ndi chani kuti munthu anenerere chimene wanenerera chonkuchitika kuli ka spirit kingdom kunja kuno kuli dziko la azimu lamakosana anagwaja amayenda limodzi ndi anagwirizana kuti padzikhalanso mankhwala koma apakamwa. Mwanjira ina musayiwale kuti mawu ndi amene amalenga. Bible limati pachiyambi panali mawu ndipo mawu anali kwa Mulungu ndipo mawuwo anasandulika. Mawu ali ndi kuthekera kosandulika nde mdierekezi amatha kusanduliza mawu amene ineyo ndalankhula. Ndithu mawuwo nkukakhala matenda kumene kukupita mawu kumene kwapita mawu kuja nkukakhala ndithu zipere
nkumadwala munthu. Tunena pano azimayi wena ali ndi nthenda zosabisika, nthenda kandi zobisika zakuti simungazinene pa odiyopa, zikuawonongera mabanja. Ngati abwera mamuna kusunzumira kuvindikira uthawa, ngati abwera mamuna kusunzumira kuvindikira uthawa, authawanji agogo ake ananenerera kuti ukazampeza mamuna uzandifunse. Chifukwa chake ncha pogula guta, pogula bililita meroga sadagulira gogo, adagulira gogo ena awawa sadagulire. Mena nkabwera ni nsomba kuchoka nazo kunyanja, kuchoka nazo utauni, anagawa somba kwa khomoiro ndi khomoiro, koma khomoiro sadapereke zidawawawa ndi adanenerera. Kutero kumatemberero amene amayenda mpaka na iweyo kukupeza. Koma ndikuuza niso kuti mawu onenerera amagonera mbado kupita ku mbado wina. Kutero kuikhoza kukhala kuti ntchito ikukuvuta ni inu yoyo. Ndi temberero limene anatemberera ambuyawo, ambuyache achewo, ambuyawo ndi kunabwera ambuyache ananenera nkhani imene lero inu mmangoti kubereka mwana na Yesu ngati ziyenda zapotokera panjira. Nkhani yake ndi kunenerera. Ndikuyitaneni ana a Mulungu chifukwa ngakhale funso limene liraoneka ngati lopepera kwa mbaleyu, koma ndikuwuzeni kuti ngati anthu ambirimbiri ine ndikuwadziwa akuyenda mmatemberero amawu a incantation ananenereredwa kuchoka mmakwawo. Ngati mungapite mmaprofeti amene amayima kupemphererani, maprofeti ena ndiwoona amachokera kwa Mulungu. Mulungu amatuma apita zamasule anthu, mukapeza kukuwuzani za matemberero ngati omwewa woti inuyo munatembereredwa ndithu. Zipezereni guwa la nsembe la mapemphero limene limachosa matemberero. Ine ndidachotsa temberero limene Lucifer adanditemberera nalo, ngakhale ndinkagwira ntchito kwa Lucifer, koma analata nena mawu, iweyo ukadzaona zabwino za dziko lapansi utandisiya ine uzandifunse. Kutero kunkamayenda ndimadziwa kuti Lucifer ananena kuti sindizaona zabwino, nde ine ndachita cha nanenso nachita launch counter attack yanga siya masewera. Linatenga pemphero kulika pa chest, ndikulika pa chibwano pabwino, ndikulika pa bondo, ndikugwada pansi, ndikutembenuka kuloza kumwamba. Nthawi yomweyo nakuwa kwa Mulungu, Ambuye thamangisani temberero ilolo. Ndiye mawu onenerera ndi mawu onenerera kukumana pakati. Nchaka ndimati nkhondo iyi ndi guwa versus guwa. Ndalalikira nkhani imeneyo kumulanje ngati mukukumbukira abale ndalongo, nati guwa versus guwa. Ngati simudzakhala ndi guwa lanu kuthamangitsa guwa la matemberero, ndithu muyenda mmenemo, ndipo Satana alibe chisoni wayendesa anthu ngati zisilu, ngati osaphunzira mpaka kukayikidwa kumanda. Akuyenda mmatemberero. Temberero umakwera nalo ndege, mutha kukwera nalo bwato, kuchoka nalo pasidya kutwira nazo kusidya kwina. Mukhoza kukwera nalo munolulama kukafika nalo kumunolulama. Mungakwere nalo Intercape kukafika nalo ku Intercape. Koma kapena nene kuti temberero mungayembinde nalo Cape to Cairo lili pambuyo. Anthu ndunena pano ali mkati mwa tauni ya New York, koma lidalondola komweko temberero. Chindalama chambirimbiri chimene akupeza kumeneko, koma anakweza mamwedwe, anayambanso kumwa mowa odula kwambiri umene ukuchita suti ndi kupeza kwa ndalama yawo. Tsiku limene azizabwerera pa Malawi, akazachita mwayi kuti abwera nchinthu chachilendo, idzakhala foni ya iPhone basi. Akuyenda mmatemberero. Matemberero ni wovuta kwambiri, amampangisa munthu ngati chisilu. Tsono temberero msamapuse silimagwira ntchito kuchibale kokha. Ena amati asanganditemberere anga mbale wawo ine, anga magazi ndamuzi. Ayi, tsono zikafika nkhani za magazi
mdikire nzakuuzeni bwino kuti akamati aufiti sugwira ntchito pa magazi olekana ndizakufotokozereni kuti kodi connection ndilicho yanji imene amagwirisa ntchito yokhuza magazi. Koma awa ndi mawu masperos zongolankhula uli mnyumba mwako. Ineyo ndikhoza ola usatulusa mawu kunong'ona ndili kunoko ndakhumudwisana ndi m'bale wanga ndifuna kumtemberera atemberereka kumene aliko. Ziwanda ziyenda zinyamula fyo zafika kazi ziyenda kaya kandi 15 kilomita per hour kaya 9,800,000 chakuti per hour fyo zafika zikupezani komweko kuganyu komweko kaya muli pa kampani zikudikirirani mukamatuluka basi paza kugwirani ulendo kunyumba kwa kugudubuzirani kunyumba mukaona kuti zunguli zochita kuti zikutengereni kulemerero, zikutengereni kumwayi, zikutengereni kundaliso osapezeka. Zosatira zache anthu akulira, akugudubuka, akusowa mayankho chifukwa cha mawu onenerera. Chomaliza, kunenerera kuli ndi kuthekera kodwalitsa munthu. Ena akudwala ndenda za mawu, ationa omwewa akudwala nawo anzanu. Zoloza zosaziwika bwino, pamene akudwala nthenda zake zopanda mayina, simunganenenso kuti ni nthendayo mtundu wa dzina lake nchani, koma akudwala. Mawu akutemberera ndi kunenerera. Ndimalize mu mphindi ya 32 ndi mawu akuti anthu nonse amene mukukayika kuti ndikutheka kuti zimene ndikukumana nazozi zingakhale matemberero, nditumizireni mayina anu ku inbox. Nokha mukudziwa kuti koma ine izizi ndikukayika. Kuyesesa ndi mayesesako ndikukayika kuti pali china chake chimene chinandikhuza. Tumizireni dzina langa kani ntumizireni dzina lanu ku nambala yanga yomweyi imene ndikulankhulira 2040 525 muyambe ndi ma 9 awiri kapena kuti 09 2040 525. Tatumizani mayina anu ngati mwakayika kuti mukuyenda kontemberero, chifukwa ineyo ndinamasuka kutemberero limene Lucifer adanditemberera, ndipo pamene ndili pano zinthu zabwino zambirimbiri zibwera mopanda woziretsa, chifukwa ndinamasuka kutemberero limene lolo lakuti iweyo ukazandisiya ine nzakupha, nzakukhaulitsa. Koma ena anu mukuyenda be mmatemberero mukukhaula, mwakhaulatu simunanditokana, mwakhaulatu. Anthu akuyenda mondakhaulatu, mwakhaulatu. Tili ndi anthu ambiri akuyenda mondakhaulatu. Kulima koma mwakhaulatu, mwapanga bizinesi mwakhaulatu, simunakhaule. Ganyu oipeza yabwino, yasalale yabwino mwakhaulatu. Maganyu munapeza kungati ayaya atatu, kokachapa uku kokachapa matewera uku kokavula mapampa. Zonsezi ganyu munazipeza kwina kokangovula mapampa, kwina kokangochapa matewera, kwina kongakophikira phala. Kose kuja maganyu aja achoka akulandani palibe pamene mukugwira ntchito, mwakhaulatu. Ndiyeni mati amene mukumva zizindikiro zokhaula nditumizireni mayina anu. Tikatero tione chiwerengero cha amene akuyenda mzimu wa mawu otembereredwa. Mukukayikira pena pake, simunalankhulane bwino ndi nzanu, munakangana tsiku lina ndi m'bale wanu, mukuona chithunzithunzi chakuti mayi wanu pena pake simunamvane nawo bwino, munakhumudwisa pena pake okondedwa anu, mwina anakunenererani mawu osakhala bwino. Mmene zikuyendera zinthu si mmene mukuganizira zikanamayendera. Bizinesi iyi lerolo ikanakhala ikuyendera apo, koma ili pomwe pacha. Ena ni makontrakta, maganyu kumene simwapeza. Ena muli ndi zikalata za usapulaya umene simukupeza. Akungotenga omweomwewo inosa kutenga nkoni. Certificate zabwino zikuolera nyumba zasungika mwina zina zichifukwa cha matembelero. Ineyo mmene ndikuyankha audio imeneyi, ambuye akundiuza kuti ndikuloleni abale ndalongo mutumize mayina. Akabwera mayina kaya muzitumizira kwa m'bale Kanyimbo azinditumizira,
ndi mtumiki wa Ambuye amene amakhala always available. Mutumizira kwa Sister Thoko amakhala always available. Tili ndi m'bale Magulu ali always available. Tili ndi abale amene ali active. Ana William ali pomwepa, pali abale ambiri amene mukwadziwa m'magulupumu ali active nthawi zonse osayiwala. Tili ndi m'bale athu chakumwanza uku mkulu wa mpingo wakalekale Masiye. Osadandaula ayi, mukhoza kutumizira kwa m'bale Masiye. Nkhani zosavuta kwambiri ndikungolemba dzina lanu ndi mbali imene mukuiona kuti koma iyi kuoneka ngati idatsekeka, akhoza kukhala kuti wina wake ananenerera. Ine nimofuna kuti nafenso titumize incantation, titumize mawu, nafenso tinenerere kuti tikayika guwa lathu ndiye kuti guwa la matembererana kunenerera nili likumanenso ndi guwa la Mulungu limene akuti palibe chida chimene azasulira iwe chimene chidzapambana. Ndipo kusala kwathu tikazakulengeza kivesi yathu idzakhala imeneyo, palibe chida chimene chisulidwe chimene chidzapambana pa inuyo. Sono kuli zida zimene zikupambana lero munaboledwa ni maulova pa maumbeta pa kusamba pa mamiscarriage pa kusagwira bwino kwa mitu pa mowa pa addicted ndi pa masturbation pa panopa simuli mmene munalili mivi yadiyerekezi yakubayani. Koma pano Mulungu akuti palibe chida chimene angasule kusulira inuyo. Ndiye tikumanekaye kuti inu ndine tidziwane mayina awa, ndipo tikaona kuchuluka kwa mayina amene ati abwere amene mukukayika kuti nkuteka ndikuyenda pa matemberero. Ndikufuna kuti kudzodza komwe Mulungu anadzodza ine, kwakuti Lucifera anatemberera kuti suzata 72 hours uzakhala utamwalira ukazandisiya ine nkupezeka ndili ndi moyo mpaka lero. Ndikuti kutemberera kwake kunakanika kugwira ntchito pa mawu a ine, chifukwa iyeyi ndi guwa, inenso ndili ndi guwa langa Mulungu. Ndiye guwa ndi guwa zuma kumana. Ndimati tipange exercise chipambano chomwechi chinapambanitsa inechi pa inuyo. Mulungu wake ameneyi wanuyi amene ndampeza inu mukumpembezayi, tikampempha ameneyi asungunule ndi kuthyola, achotse mbola za imfa. Kani imene ndiyo sausa kwambiri, mbola koma za imfa. Disembala iliyonse kutayika munthu kwanu, disembala iliyonse kumwalira munthu, disembala iliyonse ngozi, kani zosausa. Tichotse mizimu ya imfa, mbola za imfa. Taona ni akudwala ajatu ni mbola ya alasa ya imfa ameneyi. Tikunena pano kumitundu kwanu kuli matenda akayakaya, mbola za imfa. Alasidwa pa akuyenda koma ndi mbola za imfa. Ngakhale niyo mukati mukakhala mukati mtembenukire kuchina chachapa chwe. Kani zosausa mbola tu za imfa. Ngati awera amanyamuleka kachitini kenike maluwa akayike apa kwi kuti agwire kachikwanji kasirasha kuti akayase kuyasa ketulo kwenikweniko dzachate kumva kupweteka, mbola za imfa. Mitu yazing'alang'ala yosadziwika bwino mukamagona kamutu te mukuyenda koma mumbola za imfa. Ziri kumyendo, zinthutu ziri kumyendo, achiri kumyendo. Lero chinali kumwendo koma chitayenda, chinali pabondo, chitafika mchunu chimayendayenda ngati chipita kulamanzere, kubwerera chikagwira kulamanjali, koma chinazungulira mpaka ukagwira bere ililili ngati akuyamwa mwana. Inu mbola za imfa kayabwerani msanga. Tipemphere kwa Mulungu ndikudzodza komweko mutatumiza mayina anu kuyambira lero mpaka tsiku limene tione kuti chiwerengero chikukwanira pano. Kenako tizalengeze tsiku la prayer and fasting kuti tipulumutse mtundu umene unatembereredwa ndi kumtundu kwawo, mtundu umene unatembereredwa unanenereredwa ndi abale ako, kuphatikizatu iweyo m'bale amene watulusa funso la mtengo wapatali lotere kuti kodi ine ndimadabwa kuti nchifukwa chani munthu akanena kuti iwe uzapeza choyipa chija nkuzachipezadi. Chimachitika nchani? Kuli boma limene limayendesa mafailo, ziwanda zoyendesa mafailo limene imakhala ngati failo documented, ndi amakalitenga failo imene kutamanga nayo ku ofesi ya unduna wa zaumphawi
awa mwaone mwapaderadera apaseni umphawi, ndipo amene atituma ndi atwaibu. Awa apaseni matenda, amene atituma ndi akalamizu. Awa apaseni kusabereka, amene atituma ndi azimpita, ndi amathamangisa mafairo kutereku fairo yanu inakaperekedwa ku nduna wa zaulova, tilandeko kumeneko, ibwereko ipite ku nduna wa za ntchito kuti mulembedwe. Sakumva anthu, fairo yanu idapita kale kale ku nduna wa zambeta, anayitumiza kale kale, ndambu yanu acha kaya nzanu acha asisi yanu acha anapanga zimenezo. Nzanu munkati best friend uja ataona ti mafoni amagula mamuna, ti ma iPhone amakugulira nija, ataona maandiro kwa mapanti acha, mapanti acha, nkhani zosausa mpaka pamene tikulengeza cholengeza chimenechi. Mulungu akudaliseni. Amen.